Nonna, non fai il nonno, non fai il nonno ok ok batti le manine diec batti batti le manine che adesso mio papà batti le manine che adesso mio papà porta le cotine e diego li mancherà bravo bravo tieni vai da la manina vai vieni oh vieni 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 da la nanna vieni da la nanna vieni da la nanna vieni da russe vieni da la Attack vieni da la Dank ehehehe hehehe ehehehe beh ho potete guardi quello della bocca cucù caggia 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 Batti manine Diego, batti, batti le manine Che adesso, vieni papà Vieni, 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 vieni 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 Vieni Vieni, vieni, vieni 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 Vieni